Maliva emes, Malibu. Maliva istes. Şevrelet Kobalt. İkin Özbekistan'da jürgensiñer ma? Kim ne ayıkta jokta? Hyundai. Hyundai emes, Hyundai desengiz. Bir Hyundai demeyiniz mi? Hyundai Accent. Hyundai Accent? Sizge Hyundai bolsa Hyundai Accent? Bir. Eki. Mercedes. Mercedes deydi. Hyundai Elantra. Hyundai Elantra. Hyundai Elantra. Gazel. Karşı. Sprinter. Sprinter. Ya kayaklı Sprinter. Bakalım nasıl yıllar gerek? Bir. Audi. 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 Hyundai Accent değil mi? Accent değil mi? Accent. Oy Allah. Volkswagen. Volkswagen. Passat. Мына екісінің тойына бара саламын ғой деймін. Volkswagen пас, әй, молодец. Қазір қатарасың. Passat не болды ал? Волга. Волга не болды ал? Жигули. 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 Джип. Джип дейді, не болды джип дейді? Москвич. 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 Бір. Екі. Мерс. Мерседес айтылды. Üç, sö, şabala! Ay ben şu! Jiguli, komutu, jiguli Esnatarda sevdi gözde el jiguli Koş ne kuli, koş ne kuli Rahmet! Maladis, nausge, rahmet, Allah razı olsun. Volkswagen Passat toyumuzda! Koş ne kuli, rahmet! Pense bir büyürüyüm tak, koya bu kayka! Күшті ұнан жүрде деген бадым. Ал енді қарындар мен мырзалар, Алла қаласа той иелерінің атынан мынандай кереметті күміс набор. Мынау сізге бүкіл халықтың алдына уәде бердім, Құдай қаласа сол уәдемде тұрамын. Шаңырағыңызда кез келген той Мейірбек деген бауырымыздың атынан тегін. Міне. Кейсіз? Бір апта болды той берген. Бір апта болды той берген. Жо, ана, неме той болды? Келін той. Келін той деген үйлен той ма? Иә. Енді сол болады ғой. Енді мынандай той болады ғой, сонда шақырамын ғой, аман шақырсын. Жай айтсаңшы. Өзі рискісі бол. Алла қаласы ішінде ғана тойды мен келемін. Бірақ халал болсын аға. Ау? Халал болады. Өздері ішке мездірі ма? Апа, жеңіске жетемін деген сезім болды ма? Жеңіске жетемін деген сезім болды ма? Енді нағашымның тойында жеңіс емес, маған бәрі кеуілкей осы нағашым үшін. Ой, біраз сөз айтып жүрсіз. Ана жеңіп қалғандарға әйелдерге не айтасыз? Мен әйелдерге ештеңе демеймін, ол адам осы күнге жеткізсін. Енді олар ноғайлап отыру керек қой олардың тойға. Сіз ноғайларға әңгімеңіз бар ғой дегенсіз? Бәрі құлап жатып, шаба ұстап қойыңыздар. Алла қаласа тегін той. Бір риза болатын бір ғой, қай жер қойып кетесің сол жерді табасың ғой. Мен ана жерге қойып кеткен бағана әлі тұр ғой. Мен екі ойын өткізіп тұрамын, әлі тұр сол кесеңші ботам ау. Нұрол ағамның тойы қалай өтіп жатыр? Нұрол ағамның тойы қалай өтіп жатыр? Нұрол ағамыздың әулетінің шайқан дастарханы қалай? Бір ғана әлі дұрыстап болса құрметті қонақтар, мен қазір тойымыздың төріне осы аңсарда кішкентай ғана сәбиіміздің тұсауын кесек, дұрыс істедік болады, дұрыс па аға? Молодец. И твоим за турне сам весь. А? А что ж? За кирми вам на это. А, Джерма и Кишила, баланс, Юлин, Кенди, Солода, Шахрус, Кенди, Шахрус, Кенди, Ма? Вот он. Сонда кими вам на это? Сонда кайт Шахрус. Шахрус, Кенди. Вот он. Кем Шахрус, да? Шахрус, Самсан деген мен абысымын ғой. Ошын Алла қаласа, мынаны шақырайық. Ой, мынаны не дейік біз? Ой, біз сізге қатысыңыз бар ғой. Үйде кім бастық? Мен. Мен емес, мен. Кім бастық? Мен. Ана кісіге айтыңыз, мен бастық.
қалған болып тұрған бақты. Айтыр, өзім жайып, өзім соң кесіп, толған мен құдағым шақырмаптыр бір жолдып, жаң, не, қоржым мен келетін емін. Бәрі келді, ай жан. Ал енді құрметті қонақтар, енді шын керек, мен үшін де бір үлкен бір, мен үшін де бір қошемет қойыңыз, құрметті, бір шет қойған деп тұр екен. Енді Алла қаласында фанистер жинағы, біздер енді шын керек балаларымызға көбінесе айтатын әңгімеміздің барлығы әкім болсын, генерал болсын дейміз. Бірақ ешкім ешқашан балаларына қари болсын, хафиз болсын деп айтпайды. Дұрыс па? Алла қаласа, аңсар ұлдарыңыз болашақта қари, хафиз болсын дегендер бір қошемет қойыңыздар. Фанистер жинағы, бұйырса, 5 уақыт намазы бүтін, құлшылығы бүтін болсын деп тасбих қойып отыр. Құда қаласа, әрдайым елдің жоғын жоқтап, әр газетте, әр қазақтың, әр мұсылман қасына табылатын дәрігер болсын деп арнай келіп отырмыз. Сосын 2000 теңгенің бухгалтер болсын деген шығарайын. Микрофон қойсын, микрофон қойсын, тамада болсын деп. Ал, аңсардың тұсауы кезде келіңіздер. Шапалақ ұрып қойыңыз, бәріміз орнымыздан тұрайық шапалақ дегенше. Аңсарды жиі қойыңыздар. Аңсар ұлдарыңызды жиі қойыңыздар. Ал енді бісміллә, сен айтып тұрасың ба, давай, сен айтып тұршы. Ал жақсылық қошеметті қойыңыздар, не деген керемет сәт. Мейірбектің тек жақсылық жүрген жерлерін берсін, құлаған жерлеріміз, жүгірген жерлерін берсін деп тілек білдіргіміз келеді. Ал, тұрдай. Музыканы сөндіреміз, енді бала не таңдайды, шуғанмаймыз. Ал бір үнсіздік, үнсіздік. Микрофонды оқып қойсаңыздыршы. Тәу жарым, давай. Қамен ең басы маған тартқанында дұрыс болды, Сабыржанға тартсын жүретін қаңырап қазым үшін. Сабыржан жаңында кеткізді. Не таңдады? Микрофон таңдады! Білім және де өнер министрі болсын.